Perkenalkan, nama saya Gino Bunglon dari Bengkel Konin Merasi. Nama burung Kurama, ownernya Kocameto Aldiosel. Silsilahnya burung ini pertama kali burung settingannya juga enak sih mas. Karena sekarang mas untuk main konin kita nih harus pinter-pinter milih isian, jangan yang pasaran. Konin dicililin banyak yang bisa mas, harusnya kita lain dari yang lain.